Ca bi lɛ jany ruac dɔŋ daŋ naŋ 30 minute kɛ 20 minute. So cɛ wä lɛt mi nan, so wa lɛt kɛ mɔ mi nan kä dee lui lɛn tɛrɛ mɛ ban cɛ puɔ̱ny ni cɛ luaŋ. Cɛ lɛ cu, cɛ lɛ wee ŋä lɛ alɛ dɔŋ bɛ lɛ wä lɛt dɔŋ. So cɛ ŋä lɛ luaŋ. So cɛ lɛ wee bɛ lɛ bɛ raar. Positive news kɔn ben raar, kɛ news kɔn da̱rɛ. A ko̱r kɔm wi̱i̱ ni jɛ confirm kä yɛ lat ni jɛ yɛ confirmation ni gɔaa. Ko̱r ci tuɔɔk kä ji̱k mi̱i̱r. Ni wä nɛnɛ, canɛ yiëë kä ji̱k mi̱i̱r. Kɛn kac kɛ raar, kä ji̱k mi̱i̱r kukɛ lɛ wä. Wa ŋuan wä go̱rä kɛn. Then ci ŋuan yiëë kɛ. Ca kɛ nä naath. Kɛ ji̱k mi̱i̱r. Ca kɛ nä naath cikɛ lɛ jɔw. Cikɛ lɛ ni go̱rä bä kɛ nä. So, tuɔɔk puc, rɔ mɛ ko̱r mɔ. But a ko̱r mɔ gɔaa kɛ kɔn, jɛ ko̱r mɔ jiɛ kɛ ŋuan. Thilɛ kasara ti ŋuan. A ko̱r mɔ gɔaa lɔŋ kɛ ŋuan te ni kɛn nɛy ti kɔn ti ji̱ kumɛ. Cɔal rɔ ji̱ kumɛ rap ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ te ni kɛn a kasara. Cikɛ nuɔrä, canɛ ti kasara kɔn nuɔrä. Ci ja̱a̱ŋ ci te kasara. Whether kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in te nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in carä jakä. Ti a kɔ kɛ yio̱w nuɔrä a kɔ yio̱w kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ kiɛn cikɛ te kasara. Kä ko̱r ji̱k mi̱i̱r. Jɛn in bia ŋa̱c in ɛ full confirm. Kɛ ji̱ kɛ nyieny. Kä cikɛ tɛk kasara. So ɛnɔnɔ, cɛ confirm kä ŋuanä, kä ca lanɛ piny. Cɛ mɛ nööŋ ni cɛ ŋä la liɛpɛ duɔr cäŋ ca gɔr ɛna la liɛpɛ wä ba confirmation ba jɛ kä ŋä dhɔrɛ piny. Ba ŋä jiö cakɔ tëë nɛ ci mɛ tuɔɔk, ci mɛ tuɔɔk wa takɔ thin wä bɛ nɛ. Ku ruac ni ram mi tëë wä ni. Kä bɛ lɛ ŋä kɛ detail ku la jiö ran ji̱n. La ni thuɔk kɛ wä nuɔrɛ go̱rä ba thuɔk liŋ kɛ. La ni thuɔk. Kɛ thuɔ̱k mi wi̱i̱ wä lar a jɛn bä bi la naath. Kɛ run mi biɛ la no̱r kä ba tharɛ wä jiɛ ciɛ gua̱a̱dɛ cɛ la gua̱a̱. La nyun la jaran kä wä ja yɛ kä wä cɛ rɛ mi ciɛ lä ni mɛ gua̱a̱ kɔn nuɔrä. Dak ti kɔn ka̱ny ni kɔn kɔn la ka̱ny ni bi rɔ ca yɔr kä piny dak kä kɔn dak tanɛ kɛ na put ti jɛ ka̱ny lɛ rɛ kɛ lakin dak kɛ ci kɛ ŋuan. Ni ti kɔn di rɔ yur kä piny i̱ ci mɛn ni tuɔɔk bɛ wä lar kɛ duɔɔk mɛ bär mɛ di̱i̱t bɛ lɛ wä mɛ kɛ cio. Dak kä kɔn. Yes, la tuɔɔk duɔɔr. Ba rɔ mɛ kɛ cio na bat ŋä la nɔ duɔr bɛ kuɛn. Cäŋ bɛ rɔ te cio kɛl bä cäŋ cikɛ la cio da̱r. Cäŋ bɛ rɔ te cio kɛl bä. Ŋotdɛ, gɔaaɛ. Lakin ca duɔr dee mɛ kɛ cio diɔk cio ŋuan bɛ rɔ ruɛc kɛ kɛ. Bɛ jal kɛ kɛ. So cɛ la gɔaa, la gɔaa duɔr biɛ mɛ kɛ cio kɛl. Nyɛ la mal mɛ di̱i̱t lɔŋ, nyɛ la mɛ ruɛc a mal mɛ di̱i̱t mal mɛ gɔaa lɔŋ. Nyɛ a ruɛc a mal mɛ di̱i̱t lɔŋ mal mɛ gɔaa. Mal mɛ gɔaa lɔŋ man nyaŋ kuan, mal mɛ di̱i̱t. Ɛnɛnɛ, ɛ la gɔaa ni wä nɛnɛ bi thuɔ̱k biɛ lar, kä biɛ lat, kä bɛ wä lɔ inath. Ɛ Sunday ɛ walɛ mɛ, ɛ cäŋ te lat kɔn kɛ, ɛ cäŋ lɔŋä, kä nɛ iti nyin ŋuan. Ɛ la gɔaa na, ɛ bikɛ lar mi nan lurɔdɛ mi ma thuɔ̱k, mi nan in thirɛ idɛ wä nɛnɛ walɛ wä go̱o̱r rum ba wä jiɛ jɛn gua̱dɛ. Bi ram mi kɛ liŋ bɛ lɛ bä liŋ, bi ram mi ciɛ liŋ bä, kä dɔ̱ŋ kuecɛ dɔɔt, bɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ci tuɔɔk thuɔ̱k. Ko̱r ji̱k mi̱i̱r ɛ thuɔ̱k, cɛ tuɔɔk, kä canɛ kɛ moc katharat. Ci dhɔl, gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ca lar mɔ gaŋ kɛ dɔɔr ki̱i̱r kɛn puc. Dɔɔr ki̱i̱r, gaŋ kɛ jɛ, a gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. La White Army, gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, White Army, gaŋ jɛ ɛn dhɔr. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, White Army, gaŋ jɛ ɛn dɔɔr ki̱i̱r. Kui̱ Pangak kui̱ ɛmɛ, ko̱dan ci tuɔɔk kä Wuntur, yes, ca prove ɛn ŋuan ci na nyieny, kui̱ Pangak ɛmɛ, but ŋot ɛ thiäŋ tafasil kɔ, but ca ruac kɔ ram mi te ni kä piny cieŋ, cɛ kuën ŋä wä garɛ cikɛ yiëth ɛ puc, cikɛ nyieny, kä ca kɛ luɔc rɛc, ca kɛ nyɔc wi̱i̱ ni bom. So nɔnɔ ɛ confirm. Kui̱ ɛmɛ, kui̱ Bentiu ti japa nyi jiaar kɛnɛ Bentiu kɛnɛ rɛy Bentiu di̱i̱t rɛy Bulä kɛ rɛy Leenä kɛ thilɛ mi gɔaa mi ci tuɔc ci wä na ma path ni kiɛn ji̱ diɛɛnä. La kuti kɔn na threat kɛn kä wä yɛn, mɛ cia bɛ kä kɔ kä binɛ yɛ, kä binɛ yɛ na la wä yɛn jay wä bak nyi kɛ yɛ. So tɔ tɛ thin threat taban tɛ thin cam jɛ mi go̱t mi̱eth bɛ na threat kä wä mi cia ŋɔ buurä kä bɛ yɛ na. Nɔnɔ tɛ thin kä kɔn ci na dɛ wä thin kä wä. Amɛ gɔn tɛ arɔ thin mi gɔaa mɛ derɛ mɛ lat kä kui̱dɔ. Ɛnɔnɔ, ŋäc kɔnɛ, cɛ mɛ go̱o̱r wä banɛ ca kuën ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ min dɛdiɛn, ko̱r nan te rɛy lɔkä. Ko dɔŋ ni di nyin wan kuec kɛ jɛ kɛn mal mɛ di lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ nya lɔŋ mal mɛ di mal mɛ gɔaa lɔŋ, mal mɛ gɔaa lɔŋ. Ko̱r nan te rɛy Bentiu, tɛ thin. Thilɛ mi ci tuɔɔk thin. Rɛy lɔkä yes tɛkɛ ko̱r. Rɛy lɔkä, yes tɛkɛ ko̱r rɛy lɔkä. Te na kui̱rä thin. Ko̱r mi gɔaa. Ko̱r tuɔɔk ɛ di. Ko̱r ni te rɛy lɔkä tuɔɔk ɛ di. Liŋɛ gɔaa, bä lirɔ piny. Cäŋ ca gɔr bä. Nyɔɔkɛ liŋɛ gɔaa bä. Ji̱ ram mi nan ni nhɔk bi motivation and awareness ɛ bi ɛ liŋ. Ko̱r rɛy lɔkä ɛ kɛn ɛ kac kɛ rak kä Akobo. Cikɛ ruac kɛ muathin ni ti cuɔth kɛ kuɔr kɛ muathin cuɔth jiɛn dhiec ɛ kɛn. Cikɛ ruac kɛ ca muathin ni jiɔ yɛn. Ɛ bi nɛ yɛn biakɛ. Ba bi muc kuan kä ba muc kɛ ŋɔa bia rɔ mat bia bɛ rɛy city bia bɛ rɛy Akobo ba muc kɛ kuan kä ba muc kɛ ŋɔa kä ba muc kɛ biey ni ba muc kɛ kua bia rɛy luɔ̱ny jɔw. Ca kɛ ku jiɔ ɛ muathin ni ca kɛ jiɔ muathin ni wä kɛ bakɔ ben ci muathin ni kɛ wä kɛ muathin ni nuɔrä. Cikɛ wä kɛ nɛ kiɛn gat kiɛn a gat kiɛn jiɔ nɛ tɔ ca kɔ cɔl kɛn ɛ biakɛ kä kɔn guic nɛ yɛn col kɛ nɛ ci nɛ ŋäc. Ca ku jiɔ ji̱ ɛ gat ɛ White Army kɛnɛ IO. Ca kɛ jiɔ nɛ okay yɛn wɛ cia bi bia wä lakin ram wi̱i̱ wä mi wa wä te mi wi̱i̱ wä jɛ thɔŋ mi cɛ nɛ bi bɛl. Ram wi̱i̱ wä kä yɛ mi wä rɛy Akobo. Ca kɛ jiɔ nɔ IO kɛnɛ White Army ca kɛ jiɔ yɛn ram wi̱i̱ wä kä yɛ mi wä dundɛ wä jɛ cɛ nɛ bi bɛl. Ɛ kɛn cikɛ wee ɣɔɔ. So cikɛ wee kala cakɔ bi wä. And then guamä ca kɛ nyɔk jiök a kɔn kä biakä banɛ bä rom ba yɛ bä naŋ mi dual yɛn kɛ wä nɛnɛ bia wä rɛy Akobo yɛn kɔn bakɔ ben kɔn dee yi nan mɔ dee ja̱a̱n bakɔ yɛ bä naŋ. No̱o̱ŋɛ kä ma nyiekun kɛ go̱rɛ ni nyier kɛn kɛn a man no̱o̱ŋɛ nyier kɛn a man kɛ wä kɛn gua̱a̱ tekɛ thi̱n thikɛ man cikɛ bɛ la wuni lɔɔrä ka man no̱o̱ŋɛ kɛn go̱r kɛ man kɛn. So ya jiök yɛn no̱o̱ŋɛ man kɛ wä kɛn go̱r kɛ man lan jɛ lap thuɔ̱k kɛ wä nɛnɛ jiɛk rɛydɛ kɛ ti nyin ŋuan ti ci tuɔɔk thi̱n. Ɛn duŋ Akobo tɛ ka nyiet ya naŋ ti thaŋkiɛn kä Bahr el Ghazal, thaŋkiɛn kä Juba, thaŋkiɛn Bor, go̱o̱r nan thaŋkiɛn ya kueŋ kä math kär na wä nɔ kä kɛl rɛy Akobo ca jakä man ɛ kɛn gaat nyiet. Lɔkä ti a jakä man bat kä gaat nyiet nuɔɔrä ca jakä man ɛ kɛn kɛ ko̱r ca käp ɛ kɛn. Tɛ kɛ man ti te ni kɛ cɔwkiɛn ya mac bä kɛn bä ca jakä man ɛ kɛn. Ɛ kɛn di na tëë kɔn ɛ bä tëë thi̱n man ŋa̱cnɛ jɛ nɔmɔ ca go̱r kɛ bä thi̱n kɛ ɣöö it's too painful. Näŋ la jiäk lɔc it's too painful kä ɣöö ba muɔɔr ba naŋ ba jakä ciek ɛ wut diɛn gar mi tɔt mi ri̱cu. Kä ba ciek guur ba bɛ naŋ ba jakä ba wä jakä kä ciek ram mi ri̱cu. Kä ba nyi muɔɔr naŋ ba naŋ ɛ wut mi ri̱cu bɛ wä jakä ciek ɛ. Kä mac ɛ ni jɛ. Thilɛ gua̱a̱ mi lat ni jɛ ɣöö ŋän mac kɛ näŋ kɛ ɣöö mac kɛ jɛ ko̱r kap kɛ jɛ mac kɛ dua̱c kɛ jɛ kä pa̱r kɛ jɛ. Kä ba lom bi raan jakä lomdɛ. Kä bɛ ni dhɔriɛn thilɛ ciek tɔ̱tɔ̱ yes bɛc kɛn bɛc lat yɛn. Ŋä la bɛc lat yɛn kä ŋä la lo̱o̱k kɛ kool ɛ ŋä ram mi lɔc jiɛkɛ. Ŋuan dee raan muc ka da tɛk la jiɛk lɔc lat ni yɛ thuɔk lɔc la jiɛkɛ. Ku la gɔaa ni wä duɔr mi bi lat ji̱ raan la gɔaa lat ni mi nan ŋäc ci nɛ nɛ kui̱du gɔaa lakin mi ŋäc ci bi ji̱ moc painful. Bi lɔc bɛ bɛy la jiɛkɛ wä biɛ kuɛn. So gua̱n tɛ̈r mi ci lär kä mi jiɛ ci la lat ni jɛ ca ŋu lär kä mi jiɛ la lat ni wä tɛk mi ci tuɔɔk ni jɛn. So riɛk mi cɛ tuɔɔk kä kɔn ɛn wä nɛ nɛ ɣä ca nyiɛ kɔn. Naŋ kä yuɔth kɛ ma man kɔn ma man kɔn lakin cɛ nyɛ nan dee wä thin tɛt mɛ. Is very painful. Ŋäc yɛnɛ. But nɛnɛ a thuɔk cɛ go̱r a par cɛ mi di lan ni jɛ mi di lan ni jɛ ni ciaŋ ni jiɛkɛ. Cɛ mi gɔaa. Gɔaa ni duŋ jup ina la wänä kɛnɛ nyier ba kä wä ka̱n kɛ yio̱w. Ɛnɛ ina la lidɛ bɛl kɛ ba ram a ciɛ dee bɛl. Ci dee wä nyier kɔn te kä Akobo kɛ nyier kɔn te kä Nathɛr ca käp ca kä käp ci wä kä ja̱a̱ŋ ci wänä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ käp kɛnɛ kɛ ko̱r. Jiɛk jiɛk latdɛ. Ko̱r raan mi mac kɛn jɛ la bum latdɛ mɔc ŋä kɛ thɔm. Raan mac kɛn jɛ bum latdɛ. La lo̱w ji̱ ram nan ca raan mac ciɛ dee nhɔk wä mac kɛn nyi muɔɔr kä mac kɛn muɔɔr kä mac kɛn ni ram mi maar kɛ ji̱ ciɛ dee lar jiɛk latdɛ. La gɔaa ram bia rɔ na yɛn jɛ. Ram la gɔaa bia du na yɛn jɛ cɛ gɔaa ni wun dee dit kuɛn jɛ ca ciɛ guaar ca naŋ kɛ ca maar ca naŋ kɛ ca nyi maar ca naŋ ram ɔ. Nɔnɔ jiɛkɛ jiɛk latdɛ kä ŋä ŋä ndɛm bä yɛ la thok jiɛk latdɛ kä ŋä lo̱w jɛ. So jɛ la naŋ ca ilatdɛ mi ca latdɛ tɛkɛ nyier ca naŋ kɛ ŋo̱o̱k kä ca män naŋ kä ca dɔɔk naŋ kä ca gaat naŋ kä ca jakä män. Mi ca lat ni jɛ lo̱w ni latdɛ jiɛkɛ ni liɛŋdɛ cɛ gɔaa. Ni liɛŋdɛ cɛ gɔaa jiɛkɛ. So kä ŋä liɛŋdɛ jiɛkɛ cɛ gɔaa liɛŋdɛ. So ɛ mi jiɛk liɛŋdɛ cɛ mi gɔaa. So kä ŋä jiɛkɛ cä idɛ lat. Ɛ mi ci tuɔɔk kä Akobo kɛnɛ mi ci tuɔɔk rɛy Pangak kɛ mi ci tuɔɔk kä Nuɔrɛ, Nuɔrɛ kɛɛliw jiɛk latdɛ. Cɛ gua̱a̱k kɛl cɛ Akobo kärɔa. Rɛy Nuɔrɛ kɛɛliw jiɛk latdɛ. Ciɛ ŋä lo̱k ɛ latdɛ ɛ wun nɛ ca ci ja̱a̱ŋ ca ti jiac ca bä kɛn mɛ lo̱k ɛ latdɛ ci latdɛ cɛ gɔaa. La jak lɔc na dee lɔc na nuɔ̱ɔ̱n cɛ la gɔaa mi jiɛk. Ɛ kɛl nɔnɔ mëë cikɛ but ca na jiök kɛn ɛ bakɔ ben ca nyier jiök kɛn ɛ män ɛ kɔn ɛ bakɔ yɛ bä naŋ. Ci män kɛn ɛ nyier ca wä nyɔl lär ŋuan ɛ kɛn nɛy tɔk go̱r ɛ kɔ bakɔ wä naŋ ɛ kɛn diɛ nɛy mac. So ci dhɔl kɛ jiök kɛ la yɛn a Jiökɛ biakɛ. Jiökɛ biakɛ. Ɛ banɛ bä rom. Ci ku jiɛn kɛn wa mani lor kɛn nyier. Cikɛ jiɛɛn kɛn wa nyierä wa kä wä lorä kɛn kɛnɛ man kɛ wä bikɛ bä tɛɛ man i̱ ti ba bä go̱rä kɛn. So cikɛ jiɛɛn wä ba nyierä ba kä wä lorä kɛn. Why? She's the man. Why she's the man? Tiaŋä kɛɛl. So cikɛ jiɛɛn wä nɛnɛ ɛ ba nyierä ba kä wä lorä kɛn. Ɛ mɔc ŋä kɛ 1 minute. Tɛkɛ ti lɛl nyi dhɔaar ti la lɛl kɛ machine ti. Cikɛ ti la ŋal ti. Mɔ cikɛ jiɛn ɔ lat ni yɛ full history kɛ liw kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö biɛ liŋ ɛn full history kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi gɔaa nan ɛn ba wä lɔcdu gɔaa. Mɔ ci na kɛ jiök kɛ la kuɛ ben kuɛ kɔ ben naŋ ɔ. Then ca kɛ tɔyä kä dhɔl. Mɔ ca kɛ tɔyä kä dhɔl ɔ. Ɛ White Army kɛn a i̱ ɣöö ɛn ji̱ kumɛ ti kɔn tɔ nɛ kumɛ ti kɔn tɔ nɛ Kiɛɛr lap gaat Kiɛɛr ni ti kɔn ca rɔ jakä ɣöö. Ɛ kɛn dee manɛ kiɛn wä ka̱n kɛ ko̱r kä dee nyiee manɛ ka̱n kɛ ko̱r. Ca kɛ tɔyä kä dhɔl kɔn luk kä ba manɛ kiɛn ka̱n. Ca kɛ tɔyä kä ca kɛ näk ni di jɛn an dhiec ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kɛnɛ nuɔrä kiɛn kɛɛl. Ɛ lap ja̱a̱ŋ ti kɔn tɔ kä Kopɛ kɛnɛ nuɔrä kɛnɛ nuɔrä wiewna kiɛn ca kɛ näk ni di jɛn an dhiec. Jɛn dee bɛ lar yɛ lɔŋ kä muɔni ɛ takit mɔ ca kɛ ŋa̱c kä cikɛ duɔth piny kä ca rɔ bar ca nɛ kiɛr ca ba̱ny piny kɛn. Ɛn ca bä kuɛn kä piny ɛ dhɔl ca kɛ kuɛn kɛ nɛy ti jɛn an dhiec. Ca kɛ jiɛ dhɔl ɔ kɛ nɛy ti jɛn an dhiec. Ko ca kɛ kuɛn ɛn wal ɛn ko̱rɛ pan kɛnɛ kuɛn pan ca kɛ nin da̱a̱n nɛy ti jɛn an dhiec. So mi wa̱a̱ rɔ wä nyɔk kɛ ko̱dä pa̱ny la cɛ kuɔ gɔaa lat tɛ̈r kɛ jɛ kɛ ko̱r intelligent. Jɛn ko̱r lat yɛ mëëdan wä raan. Bia tɛɛr ko̱r ba tɛɛr ko̱r caap mɛ bi ɣɔth ti kasarat. Ca wä ta̱nɛ kɛ nɛy da̱a̱n rɔ ru te buɔt. Cu nɛy ti kɔn in ci duëë piny kakä lat ŋä ba ta̱nɛ nɛy ru te buɔt. Te nɛy da̱a̱n ru te buɔt ti bɛc kä nɛ kɔn ɛn ko̱r ɛmɔ ko̱r a jɛn an dhiec näkä kɛ mɔ. Ta̱nɛ nɛy da̱a̱n nɛy da̱a̱n ru te buɔt. Jɛn in bia ŋa̱c ni yɛn nuɔrä. So nɛ kɔn te buɔt go̱rɛ wä banɛ kɛ guic. So a lar kä kɔn in kɔn ti a raar. Ca bi kueŋ wi̱i̱ gan Kopɛ kä rɔ̱diɛn. Ca bi kueŋ wi̱i̱ gan Lɔk kä rɔ̱diɛn ŋa̱c ni yɛ Lɔk community mi di̱i̱t a puc. But ca bi kueŋ wi̱i̱dɛ kä rɔ̱adɛ nɛnɛ latdan kɔn diaal. Mi kä ŋa̱c jɛ wä ci na lät thi̱n ŋa̱c jɛ wä ŋuan kɛnɛ dhɔl ka lät thi̱n. Tɛkɛ ŋuan ti gɔw ti cä ciöt kiɛn lat a pɛny kä cä cakɛ bi rɛ biɛl kɛ wä bakä mɛ credit cäŋ kɛɛl tɛ ŋuan ti gɔw. Ti a lat wal kɛ yio̱w na kɛnɛ nyier yath thi̱n. Nyier tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä Europe. Nyier tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä America mɛ. Nyier tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä Australia. Dhɔl tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä America, dhɔl tɔ tha̱a̱ŋkiɛn Australia. Kɛ dhɔl i̱ gɔw. Ŋuani nyuɔl a duɔl kɛ yio̱w kɛn. Kä la jakä kɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ la wakä ko̱ liay. Kä wakä ko̱ ŋɔa la cuan kɛ liay ni rɛy dhɔran bi com näkä kɛ. So tɛnä kɛ dhɔl i̱ nyin gɔw ti lät kɛ intelligent ti tɔ wa cualɛ kɛ White Army intelligent. Cakɛ la cualɛ kɛ nɛy ti lät ni kɛ lɔr ko̱ kɛn kɛ smart ni alɔŋ. Lät kɛ lät intelligent kɛn. Kua information kua gather every day. Ba kɛ jɛ kä ŋä kä jakä kä rɔ̱diɛn kä ruac kɛ kam ni kiɛn. Ŋuan tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuan ti gɔw. Ŋuan tɔ̱ ka thi̱n. Cä bi ri biɛl kɛ ka thi̱n. Yes, tɛkɛ differences. Bi ram mi wee di lar kɛ duɔ̱ɔ̱pda. Bi garɛ White Army wee di lar duɔ̱ɔ̱pda, bi garɛ ay wee di lar duɔ̱ɔ̱pda. Lakin lär kɛ kɛn diaal. A jɛ thil a jɛ a bä cɛn mi cɛ jiɔn wal mi ben kä guäthdun cɛ jiɔ yɛn. Cuɔ tekɛ tɛɛr kä wä ram mɛ raan White Army, ram mɛ raan ay wee ram cuɔ te thi̱n. Lat nuɔrä. La dee lap gaat nuɔrä. Cuɔ tekɛ tɛɛr kä wä nɛnɛ ba lär kä diaal wä kɛ pɛn kä nɛ kɔn. Kä yɛn ŋuanä bä ti tekɛ White Army mi cikɛ pɛn ti ray wä cuɔ la wɛla ni claim mi cikɛ pɛn ti rɛ kua̱r mɛ ca cäŋ cikɛ rial a palɛ kä bi diɛn mi gɔaa ben. Kä mi wä kɛ pɛn ti rɛ ay waya bɛ bä wa kä rier gat la palɛ kä bi tɔkiɛn ben. Cuɔ la kapɛ ni wä ŋɔa mi ca kɛ rier ram kɛl mɛ bia wä kueŋ lät bia wä ba̱y thi̱n bia gaat thi̱n cɛ gɔaa. Mi ca kɛ rier ram kɛl mi lɔcɛ lɛ tiam. Ca jɛ ca yio̱w yakɛ jakä ciötdɛ yio̱w yakɛ jɛ kä jɛ ka kanɛ ci lɔcɛ tiam. Kä jɛ raan a jɛn raan a IO kɛ raan White Army ci lɔcɛ cɛ tiam. A yio̱w cɛ yio̱w wä nɛn dolar yɛ kɛ nɛn cɛ rɛ ma kudan dhiec ca tiam a lɔcɛ cɛ nyin kɛ wä kueŋ thokdɛ. Kɛ cɛ kɛ la wä luäk ni rɔɔdɛ la pal ni jɛ. Cuɔ la kap ni jɛ ko̱n na diaal ci lɔc jiɛn a kɛl na diaal ci lɔc jiɛn pa̱a̱r. Ni ciëndu ci kiap ri miɛth a miɛth a kɛ tuŋ ni tɛ gar na la te jiom. Tɛ gar na la te jiom in yi lo̱w wä bɛ mi̱th kɛ na kɛl a gɔaa la guiy ni wä ni nɛ kuän dɔŋ ba thu. La guiy ni dɔŋ cɛ bi riaŋ. Ram tɛ rɛy nath. Tɛ rɛy dan rɛy IO tɛ thi̱n rɛy White Army tɛ thi̱n. Ca bi bɛl a gua̱a̱ kɛl. Ca wä ji̱ IO kɛn kɔn lar kɛ ti go̱o̱r kɛ wä nɛ nɛ ba ɛ lar cɛ wä gɔaa nɔ tɛ thi̱n cam jɛ rɛydan. Tɛ thi̱n kä America mɛ tɛ ram ci yio̱w naŋ kɛ gua̱diɛn. Mɛ ca kam yɛ kɛ bi naŋ kɛ gua̱diɛn tɛ thi̱n rɛydan cɛ thil. Kä yɛ bi mɛ thil. Lakin bi Kuoth Nuɔrɛ jɛ guic. Ɛ wuri cɔal ɛ ruɛy ka ɛ bɛ lar ko̱ŋ in cɛ la busy kɛ ti nyin ŋuan cɛ in gek ti ŋuan lo̱o̱n ɛ bä ba lo̱ma ti ŋuan bä kɛ lar. Wur mi cɔal ɛ Ruɛy Peter. Ɛ Ruɛy Peter Kuek kä Omaha, Nebraska. Ruɛy Peter Kuek kä Omaha, Nebraska. Cɛ yio̱k kɛ ti kuɔr residiɛn jathin yio̱k kɛ ti kuɔr cɛ kɛ jɛ kä gatdan ɛ luanɛ mëë ca dap duel wal mëë dholdan ca guanna. Ɛ kä ko̱r pa jut mëë a guanna ko̱r pa jut dholdan ca guanna mëë ciek kɛ dapɛ. Ci Ruɛy cɛ yio̱k ti kuɔr cɛ kɛ jɛ kä dhol ɛmɛ direct. Ci dhol cɛ ŋa wä jakä receipt cɛ kuɛlɛ jɛn dhol ɛ ŋa̱c wä dhol mɛ ŋäc ŋɔa. Dhol cɛ ŋa wä jakä receipt nan cɛ kulɛ käp ni yio̱w. Kä Ruɛy bä cɛ ŋa bä nyɔk jakä receipt cɛ jɛ ni yio̱w. So receipt da̱rä wä kɛnɛ ŋa. Ci Ruɛy cɛ receipt cɛ ja kɛnɛ kä timeline dä. Ci dhol cɛ receipt cɛ wä nyɔk kɛ jɛ ni mɛ cɛ yio̱w kɛ jɛ yio̱w kɛ ti kuɔr cɛ kam raar. Thank you Ruɛy. Ruɛy Peter Kuek kɛnɛ man gɔalɛ nɛ nya cu diɛɛr William Deng, nya cu diɛɛr William Deng kɛnɛ guan ciendɛ nɛ Ruɛy Peter Kuek ca yio̱w ti kuɔr ca kɛ jɛ kä gatdan ɛ ca dap duel walɛ kɛn. Ko raan mi cɛ duɔl lat la kam nɛ jɛ jɛ cɛrɛ kɛ gua̱dɛ mi cɛ ja̱a̱n ɛ ŋɔa. So raan mi cɛ duɔr ja kä cɛ lat bɛ kam thi̱n ni diɛ kɔn dial ɛ ca jäk. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti ca jäk diɔ̱k wun ɛ jɛ ruɛy ni da̱ŋ ti ca jäk diɔ̱k wun ɛ jɛ ruɛy. Ruɛy cɛ jäk wun ɛ mi gɔaa jɛ ni go̱r ɛ ko ji̱n mi ci lar biɛ ja̱ lap ji̱n. Jiön ni ŋa dɛŋ käm ni ŋa telephone dhol ɛmɔ kɛnɛ ciötdɛ bäkɛ jɛ kä ji̱ bikɛ wä ja̱ lap ji̱n. Mä go̱r moc ran ɛn ram mi ca wä ba moc ba moc. Rɛwdɛ min dee diɛn final news kä kɔn. Final news bɛ bia liŋ kä par rɔ piny gɔaa kɛ news la gɔaa bia kɛ liŋ gɔaa. Ta̱a̱ nɛ kɛ gaat kɔn ti ci gak kä Europe. Cikɛ cop kä Gobros wala Tobruk wala Gobros kä Yunan. Kɛ thok jɛ ram mi cɔal i̱ Yunan. Kä Greek. Kɛ thok li̱th ni Greek. Thok li̱th ni Greek. Thok jɛ lap ni Yunan. Cikɛ wä gak kä Greek. Kä Yunan ɛ guɛ nan cikɛ wä gak thi̱n. Ca kɛ wä yɛn kä mëë yɛn kɛ cɛ wä ni ɛ gak ni kɛn. Kɛ wä kɛn kɛ thuaakni, kɛ thuaakni ti kɔn in gɛr kɛ naath ɛ kɛn. Kɛn kɛ thuaakni ti gɛr kɛ naath ɛ kɛn. Kɛn thuaakni kɔ la naŋ kɛ naath la naŋ kɛ dhɔl kui̱ yiër. Ca kɛ wä käp kɛ ca ŋa̱c kɛn kɛ kɛn thuaakni. Ɛ tɛ ram mi cikɛ gɔ̱a̱cni ka ŋa̱c kɛ kɛn, kä Europe, yes. Ɛ cikɛ gak kɛ wä ca kɛ wä yiɛn kɛ wä ca kɛ gɔany kɛ yan ɣän ku ca kɛ ŋa̱c kɛ kɛn thuaakni min dhɔl kɔn tɔ gër kɛn diaal. Ŋuan ɛ gër, ŋuan ɛ dhɔl tɔ gër ca yiɛn. But ɛ wä dɔŋ ca kɛ wä gɔany ɛ tha̱a̱ŋ nath bä ti kɔn in cɛ wä däk kɛ wä nɛ kɛ wä mɛ a wä mɛ investigate mɛ ca wä thiec ŋa mɛ no̱o̱ŋ yɛ kä bia di kä cuɔ bɛ ŋa kä ŋa ni kui̱ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p. Kä tɛ tha̱a̱ŋ nath la wä dual bi ruac. Tɛ tha̱a̱ŋ nath la wä dual kä investigation. Kɛ ra ka kɔn investigate bä dɔ̱ŋ dual lä jɛn bä kɛ guiɛ rɔ cärɛ mɛ ba luɔc jɔw, guiɛ rɔ cärɛ mɛ ba kä ba yiɛn, ba threat kɛ investigation mi kui̱ jɛ la mɔ ji̱ threat ji̱n ba yiɛn kä ba ilɛl nɛnɛ kä ba luɔc jɔw ba i̱ threat kɛ bi kulɛ ruac. Kɛ go̱r ram mi na no̱o̱ŋ naath. Investigation go̱r ram mi no̱o̱ŋ naath ca go̱r ram mi lät duɔr jɛ go̱r ram mi no̱o̱ŋ naath. Kä investigation la go̱r nɛn nɛy ti cup kɛ di. Ka cia cup already cɛ gɔaa. Lakin la go̱r cia cup di. Kɛ ba kulɛ ŋuɔ̱n gua̱n nan bɛ yɛ. So kɛn bɛ cikɛ ruac kɛ video mi gɔaa bɛ play run in video then ci ruac kɛ cia ku yɛn diaal bä cia share kɛ ŋä nɛy kɔn ya share ŋä, thank you so much. A jɛn sharing information. Nɛy ti ŋuan ca share kɛ ŋä. Ca jɛ kɛ ŋä kɛn ci lɔcɛ tɛth kɛ yɛ. Ca jɛ ŋä timeline nɛy ti nyin ŋuan. Gaat nuɔ̱t ti nyin ŋuan ti ci lɔc yɛn jiath kɛ gaat tɔ. Including gua̱a̱rä, kä ma̱a̱rä, kä nyiee ma̱a̱rä ti kɔn in ca ŋä jɛ kä nɔ, kä däma̱a̱r in di̱t ti kɔn in ca ŋä jɛ kä nɔ. Nɛy ti ji̱ ŋuan ca jakä ci lɔ tɛth nɛy ti kɔn diaal kɔn nɛy ti kɔn i̱ gua̱ndi̱t ni Gatdɛŋ kä Milwaukee. Thank you so much kä West Council cɛ jɛ. Cɛ jɛ ɛn warɛga dhɔlä cɛ jɛ kä ŋä ci lɔ tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ gua̱ndi̱t. Thank you so much. Gatdɛŋ kä West Council ci lɔ tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cia jɛ kä ŋä yɛn ɛ kɔn diaal kɔn cia jɛ ci ciötkun bi luäŋ kɛ kuën. Cia jɛ kä ŋä ɣöö dhɔl cuc kɛ kä Europe, kä min cɔalɛ Greek, kä Yunan, kä Europe. Ci lɔ yɛ tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛ nɔnɔ. So ka ina lar kɛ ji̱ Jubɛ, ɛ tɛkɛ Wutɔŋ mi ca käp, ɛ Wutɔŋ Liɛ mi ca käp, kä tɛkɛ ŋa mi ca käp gar kɔn ɛ kac lɔrɔ. Thil ram mi ca käp kä garä. Gara i̱ ɣöö thil ram mi ca käp kä kɛ. Ɛ kac janä ba duth ni bulä kɛn jaŋä ca ga ca ŋa näk ca ŋa näk kä ja̱ i̱ ɣöö kac lɔrɔ. Ko̱ri ca kɛ näk jɛn dhiec thi̱n thil ram mi ca näk kä nɛ kɔn. Thil ram ka ba ram lɛ thurä kɛn kɛ yar nan ba wä jɛn ɛ jɛ ran ɛ dhap ira i̱ ɣöö mɛ a käp ɛ Wutɔŋ Liɛ thil ram mi ca käp ɛ kac. So let me make it correct for you. Mɛ a ran käp ca dee kur. Dee jun ta̱rɛ randan mɛ a käp kɛn ca dee kur ko̱n nɛ ko̱r. Ko̱r ca nyin kä cakɛ la kuɔr kɛ. Ɛ cäŋ ca nɛ jɛ kur ɛ ram mɛ ka yɛ käp kä ca käp. Ɛ kac kä kɔn kac cɛ la gɔaa ba rɔ mɛt kɔn wala ba rɔ mɛt wala ɛ gɔw kɔn ɛ gɔw kɔn ŋän cɛ te thi̱n. Ɛn cɛ te kä wur in bi ɛ la mɛt wala ɛ kɔn ɛ gɔw kɔn ɛ ca rɛ mɛ kuɔ lɛl. Cɛ kɛ mɛ kɔn tiam bɛ jɔ yɛ kɔn tiam. Cɛ kɔn tiam bia kuɔŋä cɛ kɔn tiam ko̱r mɛ banɛ rɔ muc weth dhoro banɛ rɔ nyɔr yala kä cɛ kɔn tiam ko̱r ɔ. Ma ko̱r mɛ canɛ win thi̱n bɛ jɛ ko̱r mɛ canɛ kɛ juɔc cɛ gɔaa canɛ käth mɛ gɔaa kuany. That's it. But ɛ wänɛ ba kac kac yiëë ran yiëë ran. Thil ram mi dee yiëë dee kur. Mi ca nɛ mi bi yiëë dee kur bɛ ji̱n ɛn jɔc ko̱r ram mi di̱t ɛ jɛ rɔl bɛ ji̱n ɛ jɔc. Ɛn wä bi ran ba kur kä ca nɛ cɛ la gɔaa. Ɛn ca na kur ram mi wa mi ca nɛ puc bɛ jiɔŋ a wä thuɔk puc cɛ bath rɛy ko̱r ɛmɛ. Cɛ jɛ la ram jɛ ca nɛ bɛ jiɔc ɛ bath rɛy ko̱r ɛmɛ. Kuan ba da la thuɔk. Raan mi ɛ bath rɛy ko̱r bɛ jiɔc ɛ bath rɛy ko̱r. Raan mi kärɛ bath rɛy ko̱r bɛ jiɔc kärɛ bath rɛy ko̱r. Ko̱r ɛmɛ thilɛ jɛ rɔl mi ca nɛ. Kä thilɛ jɛ rɔl mi a käp. Frankly mi lar yɛ. Yes, bi ja̱a̱ŋ bi a bul duth kɛn. Ba diɛn mɛr kɛ talpon ba kɛ mɛr ni ɛn nuɔrä kiɛn kɔn tekɛ kɛɛl yɛn kuɛ propaganda lɛl. Buɔdɛ cakɔ dhubat a i̱ ɣöö cakɛ käp cakɔ ji̱ waya mi ca käp ɛ kac lɔrä. Mi wa kɛ wä käp ci nɛ bi kur. Wa kɛ wä käp ci nɛ bi kur. Ɛŋu ba kur ɛ jɛ ɛ raan. Ɛ thɔr kaŋ ɛ raan. Ɛ wur in cɔal ɛ gal li̱eŋ ɛ raan cakɛ dee kur. Kɛ naath tekɛ gaat tekɛ cieŋ. Cä jal mi banɛ kur lap kɔn ji̱ cieŋ ni kiɛn wi̱i̱ ɛn wee kɛ di lar ɣöö nɛnɛ ŋa ci yiëë di jiɛn. So ca duɔl a kuɔrkɛ. Lar kɛ ni ɣöö ŋa cɛ bath rɛy ko̱r mi cɛ bath. Kɛ ko̱r kɔn ta̱nɛ ko̱r. Mi ca rɛ mi ran bath kɔn canɛ bi la kuɔr ni ba lar ŋa cɛ bath. Kä cɛ nyan bi ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Kä cɛ nyan bi ko̱r cuɔ̱ŋ. Ca kam thɔr kaŋ ca kɛ dap. Ca kam thɔr gal liɛ ca kɛ dap. Kä liɛ dap kɛ wunä. Thɔr yɛ dap kɛ wunä. Ciɛ mɛ dee kur. Ciɛ mɛ dee kur jɛ. Thɔr cɛ dap kɛ wunä. Ɛ wun in cɔal ɛ kä liɛ cɛ dap kɛ wunä. Jɔrɔ lä kɔn diaal kɔn ci dap kɛ wunä. Ma biɛ gar yɛ dap kɛ wunä. Thil ram mi kɛ dap kɛ wunä kɛn diaal tekɛ wunä. Nɛ gar mɛ ca tekɛ wunä. Nɛ ŋä den tɔak takɛ wunä. Nɛ nyan dɔw tekɛ wunä. Nɛ nyam mi cɔal ɛ nyɛ ruac kä tɛk cia dhɔk darɛ wun nɛ tɛk kɛ wunä. Kɔn nɛ kɛ social nɛ jal tɛk kɛ wunä. Kɔn nɛ kɛ social media ti te raan kɛ gaat kɛ. Nɛ wur in cɔal ɛ gar kui̱ ruac tɛk gaat tɛk kɛ wunä kä tɛk man kä tɛk nyɛ riɛ dap. So thil ram dee dual kɔ ba lar ba lia luŋ ma lia liw raan liw gar liw wut liw ciɛk. Cäŋ ka nä ko̱r ŋut ɛ raan bɛ liw ŋu mɛ dee kurɛ jɛ. Ci na dee kur lia ran. No. Ɛn cɛ lia ran cɛ dee kur ŋän dee tɔaŋ. Lia ran ram ɛ cɛ liw. Cɛ mɛ dee kur ŋän dee no. Cɛ dee jɛ kä ŋä. Bä lar yɛ frankly. Kuɛ ŋän cɛ guan a yɛ cop. Cɛ bi mi nööŋ kɛ ka i̱ ka ɔ bi na ji̱ dual. Mɛ dual na kɛ lia kä ŋu kä kuanɛ dual. Can dee lɛ bi wanɛ kur kur nɛ kur tɛ rɛy dee lia. Thilɛ kur mɛ min na thin. Cɛ guan min na la wä na thin gua kur. Dee ŋä dee ŋä waŋ käp run mi aŋ käp dee pany ɛ kumɛ cɛ wä nɛnɛ yaŋ käp ɛ kumɛ ca ŋä yiɛn. Ba ŋä nɛ ma ta̱ ko̱r. Dee ŋä käp. Dee ŋä yiɛn. Dee ŋä naŋ bulu a wäth. Dee ŋä loc cien mi ca ŋä yiɛn ɛ gar. Dee ŋä wä duäc. Kiɛ ta̱ duäc duäc kɛ ni wunä. Ma aŋ jɛ ko̱r ta̱ ko̱r. Ɛ mi dee lan ɛ wä nɛnɛ ŋä nɛ. Ɛ ŋä nɛ ka ŋä käp kä ca ŋä käp. Dee na jɛ wunä gar ca käp kɛ wa guic wa thin wä nɛ kɛ. Ja̱a̱ŋ ba kɔlɛ wä jiɛ bä ka̱p ŋä ba ŋä naŋ Jubɛ kɛ ti ŋuudi. Ti ca bun ɔ da̱ŋ mi jiök walɛ mɛ kumɛr kɛ mɛ ji̱n bi jiɛn bi wä South Sudan dee jiön cuɔ̱ŋ ɛ ti mɔ ti kɛ bä ŋä rɔadɛ cä go̱rɛ bia naŋ. Mi ca ŋä ni warɛga puc a wä dee ca wä kɔɔt da̱ŋ jiök dee ŋä ci luuth kɛ ci ca citizen du woc nɛ wä ci lät kɛ mɛr kɛ mɛ ca kɔ woc. Kä ji̱n ba dee na jiök garɛ ɣee al ɛ kumɛr kɛ mɛ gat ŋän bä jiɛn bä loc ni dhɔran dee wä. Ca dee kurɛ lar kɛ jɔkä wala ŋɛnɛ ŋuɔdɛ kɛ America bi dee rɔ wä thur guɛl dee ŋuɔdɛ kɛ America mɛ nɔ dee na jɔk nɛ cop piny. Kɔ wa kuec wa thin wun ja̱a̱ŋ ma lia̱a̱ kɛl lia̱a̱ rɛw. Lia̱a̱ kɛl kɛ ruaadɛ wur mi duali kɛ lia̱a̱ lo̱wi latdɛ kɛ cieŋ mi duali kɛ lia̱a̱ lo̱wi latdɛ. Ci ji̱n ram mi gɔaa. Ram mi dual kɛ lia̱a̱ ciɛ ram mi gɔaa. One second tiaŋ kɛ. Arɔ ci gas kä kɔ yɛrɛ di ni gas la yio̱w da̱ŋ ŋuan te lɛ wi̱c. So lɛ alɛ pin ni thurbil kɛ gas bia pälɛ kɛ ci gas cɛ wä kä yio̱w diaal. Gas yio̱w wä kä yio̱w diaal. To make it joke ŋän go̱o̱r yio̱w gath. Yɛn nyɛrɛ go̱o̱r yio̱w gath. A thurbil gar cɛ dala ruac rɛy de gar ca yio̱w gath de ŋun gar yɛn nyɛrɛ gar. Mama mual diaal. Mama mual diaal. Man muay ami. Al jɛni yio̱w gath. Ci gas yɛ wä nhial mama mual diaal. Mama mual diaal jɛni yio̱w gath ci gas yɛ wä nhial. Let make a fun a little bit. Mama mual diaal mal ma diit mal ma gɔaa lɔŋ man ŋuɛn mal ma diit lɔŋ. Cɛ video du cɛ nɛn. It's not a fun lan ni thok video cɛ nɛn ci lɔ tɛth ji̱ lɔŋ. Ko ji̱n ku diɛɛr kɛ gaatku. Diɛɛri kɛ dee jiön ku ti kɔn te dɔɔr. Kä ci man diaal ci kä ɣäc kä wä yɛn a pal ni kɛ kui̱ gan kɔn kɔn man dapä. Thank you so much mama mual diaal. Thank you so much ci lɔ tɛth kɛ ji̱ lɔŋ mama mual diaal. Thank you so much. A lar mi diit ni lɛti. Ɛn ta̱ri pany ciɛ nɛn. Kä ciɛ recognize nɛ kɔn wunä ti kɔn kualɛ guanɛ White Army tɛ lɔcä kɛ ji̱ lɔŋ. A ji̱n ciɛ kɛɛl kä man kɔ ti kɔn iŋath kɔ wä lät kɛ kui̱ gan. Lo̱w ni mi tɔt mi ci tuɔɔk gaat biɛ kap nhial bi lɔc tɛth ji̱ lɔŋ cäŋ ka̱c jiɛ la wadun wä ciɛ. Mi ɛ ker kɛ run waŋ bɛ jiɛ tɛ mi ci lat. And then bɛ mat ɛ rɛ cieŋädä lɔcä tɛth ɛ ji̱ lɔŋ mama mual diaal. Bi Kuoth nuɔrä bɛ yi gaŋ, Kuoth ŋuanä bɛ yi gaŋ. Ŋuanä ruacnɛ kui̱diɛn. Cɛ rɛ mi cɛ lar ŋuanä ca kɛ yiɛn kä mi cɔal Greek, kä Europe, ca kɛ yiɛn, but bi Kuoth kä luny. Banɛ palɛ kui̱diɛn cɛ rɛ mi ca lar kɛn palɛ kui̱da, kä yɛ ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋ wec muɔ̱n kä dee kɔ luny. Nɛn in bä ku lar jɛ nɛn gaatkä kä ŋuanä. Kɔ yɛn diaal a yɛn gaatkä min bä lar ɛn ŋuɛnä min bia ŋa̱c. Sorry. Min bä lar ɛn bia ŋa̱c jɛ nɛn. Ɛ wuɔ yɛn kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ te nɛ thi̱nɛ. Kä Western world, especially kä America, kä Australia. Kuɛ ɛn Australia. America da cɛ gään wä ɛn ma duŋ ɛ Margaret na kɛ ram kɛ luɔk naath cɛ kɛ gäk kɛn diaal ɛn America. Ɛn America mɛ takɔ thi̱n kuɔra mɛ ji̱ pay bɛnɛ. Kɔn teni kɔn ko̱r jɛn kualɛ jiɔn yɛ gath cɛ wä nɔ yio̱w da̱ŋ ŋuan. Thur bil ala thiäŋ kɛ yio̱w ti jɛn da̱ŋ ŋuan te pa̱ny cɛ thiäŋ yio̱w ti jɛn bärɔw dollar. Mi cɛ bä nyɔn dee nɛn ni pa̱ny cɛ thia̱ŋ yio̱w ti jɛn bärɔw dee kɛ rial kɛl. Wä bä kulɛ thia̱ŋ thur bil bɛ ŋä lɛ naŋ ni ni̱n ti kɔn wula wee ŋä lät. So this is very tough. Cɛr mi cɛ lat yɛ panɛ jɛ, yɛn nɛ ti kɔn te kä Africa bä bɛ mat bɛ nyɔ mat thin walɛ. Yɛn ŋuanɛ dundun ca kɔ liŋ bakɔ pal kɔn gurä. Manɛ muɔrä kun bakɔ pal kɛ kui̱dun. Kä bakɔ pal kɛ wun ni bi Kuoth nuɔrä bɛ yɛ liŋ kä ba yɛ luny. Kɔn a pal kɔn diaal cakɔ liŋ, mama mual diaal cakɔ pal cakɔ liŋ. Cɛ rɛ nan ruac mi nan a pal nan bä. Ni ruac ji̱n nɛ ɛ kɔn diaal kɔn man dapä. Ɛ pal nɛ kui̱ gan ci pal already. Mama Mual diaal ci pal already. Ɛ ci pal video ni ku cäŋ gui̱n ni wä dɔŋ ca gui̱n a bakɛ bä nyɔk kɛ share kä guɛy kɛ. Di ŋa̱c ni wä video ni ku ji̱n Mama Mual diaal kɛ dɔŋ ca kɛ guic guɛy kɛ kä kɛ share kɛ nɛy di guɛy kɛ kɛ. Wan kɛ nɛy di kɔn in bäkɛ ji̱. Bi guic bi ŋa̱c nɛy di ben ji̱ di dɔŋ kɛ nɛy daŋ, dɔŋ kɛ nɛy di jɛnarɔ, dɔŋ nɛy di kuɔrɔ, nɛy di kudar, bi guic nɛy dɔrɔ kɛ nɛy kɛ kith. Run ba wä share du Mama Mual diaal a wɛn kä kiɛth ni du Mama Mual diaal. So Mama Mual diaal cuɔmɔ rɔdun yɛn ɛ nyandɔw. Cuɔmɔ rɔdun lɔŋ. Yɛn ɛ nyandɔw. Cuɔmɔ rɔdun kɛ gar kui̱ ruac. Kɛ ga̱a̱c bol. Garä kɔn diaal ti kɔn in cuŋ kɛ nuɔrä kɛɛl. Cieŋ nɔa. Garä kɔn diaal cäŋ ram kä cuɔdɛ mention. Kɛ nyalɛ kac. Ca mu interview wala mɛ cɛ interview de mi nan cɛ wic, but wuta lädä. But cɛ interview de cɛ nɛn, ca lɛr kɛ interview mi gɔaa lɔŋ, ca interview mi gɔaa, ca lɛr. Thank you, nyalɛlɛ, kɛ duɔp inan ci lat ni jɛ. Amana, interview du ni ci lɛl, däman nan ci mu interview kä show du. We are happy to see that interview. Gɔaa lɔŋ, ɛn wo ŋuanɛ banɛ kɛ mu interview ni ba kɛ la thiec kɛ. Nɛ kuɔr ŋuanɛ kɛ Europe bä. Cɛ kɛ thar jia ley. Derɛ ŋuanɛ kɛ Europe kɛnɛ ŋuanɛ Africa dee kɛ la mɔ kɛ interview. Thar jia ley. Kɛ thar jia ley organization kä dirɛ. Ca form lab organization. Ca register. Derɛ nyin yum tɛ derɛ kɛ lɛt. Kä derɛ na derɛ kɛ luɔk kɛ interview ni derɛ kula nyuuth ɛ interview ni ti kɔn lar kɛ a thar jia ley. Thar jia ley is a part of our struggle. Is a part of our ma luɔk kɔn lɔŋ. Kä man nuɔr dial bä derɛ kɛ muc kɛ interview man nuɔr bä luɔk na lɔŋ. Cɛ rɛn bä tɛk ram mi cɛ mu interview man nuɔr dial mi ci ben kɛ show. Cɛ guic bä wä run kɛ duŋ Isaac Gɔɔ kui̱ ruac. Ko Isaac Gɔɔ jɛn ni de ca hack kɛ tɛ ram mi ci ŋa̱r ŋa̱r kɛ admin ni. Kä kɛn admin ni kɛ, but ti dial cɛ la wathin ko ne du la ŋa̱r jɛ ŋa̱r ni ti ŋa̱c ti cɛ kueŋ ko baŋ la luak kɛ, but cɛ la wathin ko ŋa̱c jɛ wo. That is not gonna solve the problem. Cɛŋ la di jɛ ŋa̱c cɛ du ŋa̱r ŋa̱r, it's not gonna solve the problem. Ŋuan buɔk ji̱ kumɛ kɛ buɔk ni kɔ lar kɛ duɔr because jiɔŋ in Facebook de ca ŋa̱r ŋa̱r. Ko in Australia tɛkɛ kumɛ bita de Facebook, tɛkɛ thin ji̱ Facebook, bi kɛ telephone yɛn go̱o̱r di wa kɛ ji̱ kɛ jiɔŋ in ca duundɛ ca ŋa̱r ŋa̱r. Kä kuɛ ram in ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. And then ba i̱ go̱o̱r ram in ŋa̱r duɔr ŋa̱r. Kä ba jɛ. So that's why I report my page always to security. Mi cɛ tɛ mi ci ŋa ga̱y kä Facebook dä. Cɛ dual kɛ wä kɛ ko ji̱ kumɛ cu dual kɛ kɛ. Ji̱ kumɛ kɛ naath ti jäl kɛ ciokiɛn. Ji̱ kumɛ kɛ naath ti jäl kɛ ciokiɛn. Kɛ naath kɛ human being ni. Kɛ Australia kɛ naath. Cu dual kɛ security Australia mi ca cɔl ɛ FBI kɛ CIA kɛ Australia ci dɔk kɛ jɛ nɔ. Nɛ wänɛ mi la wa kä maktab nɛ kiɛn. Cɛ dual kɛ kɛ. Ko thilɛ mi wa, thilɛ mi kual kɛ. Kɛ thilɛ kɛ jiri mi lɛ mi wän dual ŋän baŋ ji̱ käp. Cɛ dual kɛ ko thilɛ ba käp ni kɛ wa ji̱ kɛ ŋän takɛ riɛk. Ko kɛn la̱t in wä ba riɛk ba guiyɛ kɛn. Ba na ba guiyɛ kɛn. Ni kɔn la̱t kɛ na jiɛk ba guiyɛ kɛn. A la̱t in. Cu la dual kɛ wäkɛ cäŋ rɛ America mä ti kɛ America cu dual kɛ maktab ji̱ FBI kɛ maktab ji̱ CIA wun cɛ wun dee wäkɛ mɔ kɛ maktab CID, no. Ti kɛ ran in wä di kɛ lar yɛw du. Di kɛ lar mi ŋɔŋ ji̱. And that can help. Bi ca bi luɔ̱ŋ kɛn ba ji̱ wor guäth mɛnɛ. Ko ni gɔaa kä Western world. Ca iwä duec cɛ kɛ duŋ ji̱ national security duŋ ji̱ bɛ la wa na wä duec kɛ na ŋu bi kɛ nɛ yɔ. No. Ji̱ Western world ca na duec kɛ ni cɛ lar yɛ gɔaa yɛ na. Ji̱ Western world wä ni ji̱n kɛ kɛ ba i̱ direct to right channel. Mi ca guiyɛ kɛn wä ni nɛ ji̱n la di cɛ tɛkɛ ba jiɔ kɛn cɛ tɛkɛ kɔ wër kä right channel jɛnɛn. That's it. There is nothing mi bi dual kɛ yɛ. Nɛ kɛ America mi cuɔr dual mi ci guic kɛ raan ci guic raan mi go̱r bi lɛ balak. Wër kä makam di kɔ thieŋ in balak mi cual small claim. Nɛ raan mi ci kueth kä go̱r bi lɛ balak. La wi̱i̱ kä small claim Pagana mum cɛ wä thi̱n kä te ni green card. Cuɛ wä thi̱n wi̱i̱ na jiɔŋ in ca kueth mama Amira cɛ wä kä small claim. Cuɛ wä rial kä lukdiɛn. Cuɛ mama Amira luee ca jiɔ ji̱ ŋuny wi̱i̱ a Pagana nyɔ kueth ni ba thi̱n wi̱i̱ kä ba inaŋ. Ca la di direct. Wänɛ mɛ cu dual kɛ wä bi wä bi dun bi wä lat kä Western world. So ji̱n gar kui̱ ruac go̱r a go̱r ji̱ security kɛ go̱r duɔm mi gɔaa bi ram nan ci dun ŋa̱r ŋa̱r ba block. Ram a ci dun ŋa̱r ŋa̱r kä admin nɛ mɔ ba block. Kä ba go̱r a wänɛ nɛ ba ban for 1 year kɛ go̱r ram mi ci report. Kual a ban kɛ for 1 year cɛn tɛk Africa. Ba ban ɛ Facebook for 1 year kɛ for ne thur rɛ ca nyɔk nin. Ba kua ban ba dɔw ben kɛ thur nɛn kɔkiɛn kua la ban ka rɔl kä mi cie wä nyɔl lat ba jɛ ram ɛ kɔŋ lɛl jɛ ni cɛr cɛr nyɔm mi pec diɛn ba mi cie go̱r ba la lar kɛ yɛn ɛ jɛ. Mi cie go̱r ba la lar kɛ yɛn ɛ jɛ. Mi cie go̱r ba la lar kɛ yɛn ɛ jɛ. Bi wä ram ɛ cɛr nyɔm kɛ pec diɛn ba wä nyɔl na gam pec dɛ mɔ. Alɔŋ cie go̱r bia lar yɛn ɛ jɛ bia lar yɛn jɛ ba la ko̱r kɛ yɛn. Bä bia wä nyɔl gɔny. Cɛ rɔ nyɔk wä cɛ rɔ moc kɛ page diɛn dɛn tɔaŋ cɛ rɔ nyɔk moc kɛ page mi gɔr tɔɔn dup kɛ yɛ gɔr ŋu kɛ yɛ gɔr jiɛn ba wä nyɔk ga̱a̱ŋ page mɔ. So it is a war. Te tanɛ thi̱n ɛ war liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa tanɛ kɛ war ci te ni kɔn kä jok te na kɛ war. Mɛ ji̱n ciɛ bi tɛɛr ɛ gɔaa walai ba i̱ tol ɛ gɔaa. So ɛ kɛl nɔnɔ. The last message kä news ɛ wä kɔn ɛ kɔn te kä Western world kɛ liw kä Europe kɛ America kɛ Australia. Europe, America, Australia kɛ Canada. Kuath da̱ŋ ŋuan tɔ̱ pek West ɛmɛ kɛ liw economy cɛ jiɛk an maar. Nyɛrɛ kä dämaarä kä maarä economy cɛ jiɛk. Mi ti gatdu mi te kä America mi la moc ɛ ji̱ kɛ yio̱w ti kuɔrɛ wän. Moc ɛ wä jiɔ maman ɛnɛ yio̱w cikɛ let. Ŋäcni jɛ cikɛ let ɛ puc kɛ ci jiɛk economy. Ci la̱t cɛ jiɛk kä economy cɛ wä nhial lɔ̱ŋ kä kɔn. The same thing kä Canada, the same thing kä Australia, the same thing kä Europe. Economy cɛ wä nhial lɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ raan wä thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r mi wä delay cɛ delay ni kɛ wä lo̱w ni bɛ i̱ moc. Kuɛ delay ni kɛ wä duaani ni kɛ kɔn ti bakɛ lɛ ca̱n ni dueeni. Cɛ cɛ kɛ ta̱a̱ wal kä mi ala bɛ economy la gɔaa jath kä gɔaa kuän bi ti pur kä gaat bi ti pur kä mɛ. Kɛ wä tɛ män ti tɔ single mom. Ti la put ni duɔ̱ɔ̱r raan pi̱i̱th ni gaat kɛ la put ni duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ nyin ni gaat bɛ kulɛ nyɔk käm yɛ. Cuɔrɛ jɛ ku cɛ kɛ wä nɛnɛ mɛ ca yɛ jiɔɔr ram mɛ pi̱i̱th gaat kä Europe kɛ ram pi̱i̱th gaat kä America. Ɛ pen ni yɛ duɔ̱ɔ̱r ni wä cɛ pen ni yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci ŋɔa ca rɔ̱diɛn gɛr. Ŋɔa ca rɔ̱diɛn ri̱t cɛ ta̱a̱diɛn ɛ wal. So yɛn ɛn kɔn te kä Africa a lɔc ran ci la jiäk cu la beny ran message mɛ jiäk mɛ bɛ kulɛ ciɛ kulɛ ciɛ ni rɔɔdu kɛ lir jɛ mɛ jiäk kɛ wä dämuɔr kɛ wä guur kɛ wä nyimuɔr kɛ wä waydu kɛ wä guur kɛ wä guur lɛ nɔ cu beny ni jɛ message mɛ jiäk. Bi jiön ni jɛ kɔn cakɔ ŋa̱c wä economy dhɔaru ni jɛ jiäk lakin kɔn mɛ bä wä ni mɛ kä Nairobi kɛ kɛ kɔ kä Uganda kɛ kɛ kɔ kä South Sudan ɔ bɛjɛ. Bi jiön ɔ bɛjɛ cu jiön mɛ ci ni mɛr mɛ ci ni ciɛ kä mɛ ci mɛn ni lar no. Jiön ni jɛ ŋäc ni economy dun jɛ jiɛn ni mɛk ni kɛ kɔr pay pän dee ci wä ca kɔn liŋ kä ca kɔn nɛn kä news. Economy jɛ jiɛn mɛ wi̱i̱ duɔl ɛ wä jiɛn bi kɔ rial kä kɛ ji̱ kɛɛl. Cu kɔ pär wee bɛ jɔk kɛ cay bi pär wee kuɔŋ ɛ tɛl lɛr ɛ dɛ. But cu ɛ jakɔ biɛ disappoint. Bɛ kul tekɛ nafsiat. Kɛ ɣöö wänɛ mɛ kä kɔn ɛ cɔal kɛ dhɔra wänɛ mɛ cɔal ɛ nafsiat ɛ kɔn lɛ cɔl ɛ kɔn ɛ bi raan tekɛ mi cɔal ɛ psychological problem. Bɛ kɛ car kɛ ɣöö ji̱ tɛm go̱o̱r bi la̱r kä ciɛ luäŋ. Cɛ kɛ go̱ran mɛ nɛn jɛ mɛ cɛ nɛ jakä wänɛ nɛ ya nɛ raan cɛ ni nɛ gɔaa pay wä luc jɔ pay luny jɔ mi naan kä wi̱i̱ la̱t cɛ wi̱cɛ wä pär kɛ wiɛl kä bä wi̱cɛ ŋɛ̈nyɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ go̱o̱rä kä ɣöö nɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱r dee luä. Tɛ gua̱a̱m bä jiɛ lakin guey ɛn wä bɛ jör ni nanɛ kɛ ŋä ca yɛ luäŋ kɛ cuɔp. Kä go̱o̱rä jötdɛ kä go̱o̱rä ka̱pdɛ ɛn duɔɔr kä cakɛ guey cärɛ mɛ ca bɛl ɛ kui̱ cärɛ mɛ nanɛ. Ɛ yani ŋɔac ca diɛ röp. Cɛ wi̱c ɔ ba wi̱i̱ lär wi̱c ɔ wul ca luny cäŋ. Kan diɛ te lät te pa̱ny diɛ kulɛ ben cär nɛ. Kä diɛ rɔ bi nyɔl wi̱c ɔ nual lakin cɛ bi wä lät ɛ walɛ mɛ puɔ̱ny dee luaŋ jɛ. But nyin wäär cɛ puɔ̱ny la la luaŋ thi̱n bä bɛ ruac yɛ thawali. Kɛ cɛ juɔ̱ɔ̱ŋ ta̱a̱ te yärä kɛ ta̱a̱ thɔr biɛl kɛ ta̱a̱ ŋuɔ bi ruac kɛ yɛ. Gat wec dɛ̈ɛ̈ŋ, riɛr mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ci ner gua̱a̱t ti thi̱n ɔ, ci lɔ tɛth kɛ ji̱, you keep continue. Raan ci rɔ la woc kɛ ɣöö nɛnɛ, cɛ luee cɛŋ cɛ ji̱ wunɛ, raan jɛ ci rɔ la woc kɛ ɣöö mi ci na ruac. Ɛ gua̱n tɛ̈r jɛ la woc rɔɔdɛ, lakin ji̱ ram nan ni mɔ, mi nan ni mɔ wun nuɔɔrä pa̱ny, ma mɔ diɛl nuɔɔrä, ma ŋäc jɛ wun nɛ, cɔw mɛ cɔwdu. Cu la jɛ wun wä bi rɔ pär kɛ jiɛn. Cu la jɛ wun wä bi rɔ pär woc, whether kä cɔw nä kɔ diaal. Cɛ cɔw dɔ̱ŋ kɛ rɔ cɔw nä kɔ diaal. Ɛn mi ruakä cɔw rɛ pɛ la ta̱a̱ piny wun ɛmɛ ni woc cɛ thuɔ̱ny cɔw. Mɛ ya wä rɛy nɛ kä cɔw ran. Cäŋ bä te piny. Bɛ bä kui̱ŋ ni yɛ kä mut kɛ bi liŋ ni ŋän mäni ɣöö cɛ thuɔ̱ny cɔw ran kuäŋ a jiɛ wun nɛ. I'm a part of the contribution in that show. A cäŋ ni ma mɔ diɛl mi cɛ jiɛ tɛ ruac mi cɛ te lät la lɛ bä jɛ bɛl ɛ kuäŋ kä speaker rɔ bɛ kuäŋ ji̱ bä duŋ jiɛ dee kuäŋ bä liŋ ni jɛ kä wakä lät. Ta̱a̱ liŋ de caŋ ni nɛn a deŋ ba den dɔ̱ŋ deŋ jɛn piny wun lakin ta̱a̱ liŋ mɔ ni jɛ thuɔ̱k kuäŋ bä na bä kɛ rɛp kuäŋ a jiɛ wa rɔɔdɔ woc. That mean ɛn lat na lät ɛ cɛ rɛ mi cɛ guic ɣöö cɛ thuɔ̱k no. Yɛn la liɛp ɛ show mäni ci show thuɔ̱k, and then bi raan kulɛ jiɛɛn. Mi ca show ku gä, and then bi kulɛ jiɛɛn. So yɛn dee lar yɛn mi dee mar yɛ, yɛn ni kɔla tɛn kɛ show na, kɛ show Mama Mual Dial, show Isaac Gɔ Kui̱ Ruai, show Nyandɔw, show Gai Bol, show na kɔn dial mi ca wä rɛ kɛ show, show la jɛ yɛ. Thank you, thank you, thank you. Lɔw Nuer, Lɔw Nuer community from Europe, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Lɔw Nuer community kä Europe, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, buɔ̱m mi lɔ jun yɛn gaa lɔkä. Buɔ̱m mi lɔ jun kä Europe. Buɔ̱m mi lɔ jun mi cia dun moc community gaa lɔkä kä Europe ci lɔ ɛ tɛth yɛ lɔŋ. Kuɛ̈rä kɔn ni akɛ wur in cɔal ɛ Thar Jaley la kɔaŋ. Kuɛ̈rä kɔn ni ak yɛn diaal, yɛn gaa Nuɔrä, mɛnɛ Nuer community dun, nyuɔrɛ gɔaa, go̱rɛ rɔɔdun, bia nyuur. Yɛn community la markɛ ni kɛ, yɛn ɛ ti kɔn, yɛn ɛ daan dhiec mi cia rɔ guic. Yɛn ɛ rɛw, bia nyuur ba yɛn community. Cäŋ ji̱n yɛn ɛ ciegu, dhɛrɛ la community. So a raan ci la bun nɛ ŋän nɛ mɛ ta̱a̱ nyuur mɛ ci ŋän ɛ community, you are the community, you are the part of the community. Min dee lar yɛ cuɔmɔ rɔɔdun, cuɔmɔ rɔɔk a kä Europe, Ci lɔ tɛth ji̱ loŋ kɛ ɣöö ci rɔ cia du lar cuɔmɔ rɔ gɔaa yɛn gaa lɔkä kä Europe. Amäni yɛn gaa rɔ pan gaa amäni yɛn gaa rɔ ji̱ käny kä Europe. Amäni yɛn ŋuanä in tiɛw kä Europe cuɔmɔ rɔ du kap rɔ kɛɛl. So a lɔcdun ŋuan diɛ la bä kä thuk kä thim bä ben. Elizabeth man mi di lɔŋ, Elizabeth man mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Ka kɔrɔdun cuɔr la dualɛ ŋuan diɛ thuk cär mi ca kɔn cuɔmɔ kä dhɔli kɔn te kä Europe kä Greek. Ca kɔn jiök kɛn nɛnɛ a lɔcdun ci bi jath cuɔmɔ rɔdun kä ca gaat manä kiɛn jiök yɛn cuɔr a dual kɛ ca kɔ yɛn ɛ ben ɛ yɛn muɔ jɛ yɛn bi Kuoth ben yɛn ɣöö wälɛ jɛ ruac duŋ gɔam ruac ram tekɛ sijin. Ruac ram ca yɛn mi kulɛ ruac kɛ ɣöö yɛn cuɔr a dual ben ɛ yɛn biakä ben kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn nɛnɛ cäŋ ca kɔ yɛn ɛ kɔn bia yɛn ti ba tha̱a̱ŋ dam mi luaŋ ɛ ben cuɔr a dual ben ɛ yɛn. Wälɛ jɛ kuan alɛ ku te ram mɔ baŋkɛ. Wälɛ gaat ti nyin tiɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛ te ram mɔ baŋkɛ. Gaat ti nyin tiɛn ca yieen ŋuɔk kɛn kä ca yieen ti te luaak min dee kulɛ wee nä kɛn ɔ yieen cuɔr a bäk kɔn cakɔ te luaak cakɔ te näk kɛ run bi na te run ɛ wä nä cuɔr a bäk nɔnɔ ca na jɛ cäŋ bakɔ te run nyɔk lakin biakä te ram mɔ baŋkɛ. Te tha̱a̱ŋ na riɛk ben ci wä rɛy ca muc kɛ dɔŋ mɛn nä cɛ lon ci kul lan ni kɛ wala ni palɛ kɛ kui̱da kä ruacɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱da. Duŋ cɛ rɛ ta̱a̱ a gɔaa America mɛ. Kä run dee wä kɛ senator run. Run dee wä kɛ senator a wä nɛmɛ kä state a dee wä thin dee wä jɔɔth thur ni gat ti ruac ti ca kɛ yiɛn kä Greek kä Europe kä kɛn kɛ nɛy ti ca juuc ɛ ko̱r. Dee wä lar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee wä kuën jɛ senator mi dhɛrɛ ŋä liŋ. Kɛ senator a wä nɛmɛ ka i̱ wä jɛ la nɛ̈nɛ mi la rɔal kä Republican i̱ jɛn senator mi la nɛ̈nɛ rɔal kä Republican wä la no̱o̱ŋ kɛ ni ciaŋ. Ɛ wur mi bumbum. Senator wur mi dɔam bumbum mi kar ni senator a wä nɛmɛ ka i̱ wä dɔam mi la wä ya wä kɛ liw riɛrɛ jɛ gɔaa. Wa ya riɛrɛ jɛ gɔaa yani ta̱a̱ kɛ good relationship kɛ jɛ dee wä. Kɛ ŋän cɛ buɔt as a Republican. Dee wä jiɔ wurɛ lɛl mɛnɛ. Lakin kui̱ kɛ wä ca kap cuɔ̱ŋ nyin migration kɔn teni kɔn ko̱r. Ca nyin migration ca kap cuɔ̱ŋ. Lat ni yɛ thuɔ̱k kɔn teni kɔn ko̱r. So dhɔra tɛ kui̱rä. So dee cum ni yɛ kɛ wunɛ nɛ yɛn ɛ di kɔn guɛy run ciɛ derɛ luäŋ kɛ wä derɛ warɛga ni gɔr kɛ UN gɔrɛ kɛ biakɛ ja. Kä mɛ cia warɛga luäŋ kɛ gɔrä. Go̱rɛ wunɛ nɛ bia dhɔl biakɛ cum, biakɛ go̱r bakɛ cum kɛ duɔp dhɛ diɛn ciɛ ma video mi wiac ji̱ yɛn dhɔl tɛ dhɔcä kɛ yɛ lɔŋ. Bi Kuoth bɛ tɛ yɛ kɛɛl, bi Kuoth bɛ yɛ luä. Kä bia kään kä mɔ tiath thi̱n bia bä raar gat kɛ thilɛ rɛw. Bɛ naŋ nɛ 6 month, bɛ naŋ nɛ 1 week, bɛ naŋ nɛ 1 year, ŋuɔ̱t bia bä raar. Cia bi dɔŋ luaar thɔŋ gat kä cia bi dɔŋ. Ko thoŋ mi gɔaa ran cia la ci lɔc a tɛth kɔn nuɔrɛ diaal muɔc kɔ kɛ tham kɔn wä ci lɔc a tɛth ŋän wun mi lɔc tɛth kä mi cia lat. Ko yɛn cia ruac lap wunä kä ruac lap yɔ yit nɛy di ya dual. Amäni nyiëkun tɛ tëë kɛ luac cia ruac lap wunä yɛn diaal ko tɛ a ji̱ käny tɛ kɛ wur pany. Tɛ kɛ ciek mɛ wur pany. Tɛ ciek mɛ ala wur pany ko ciek mɛ lɔcɛ lɔc wur bum lɔcɛ. Te rɛydun ba yɛn gat yɛn kɔn cia yɛn nɛy kɔn te yɛn kä Europe. Tɛ kɛ nyier pany ti lɔc yɛn bum kɛ liŋ kɛ ni lɔc wunä kɛn tɛ wun dual bä ti boi. Ti lɔc yɛn a thiat. Ca lat ni lɔc yɛn lɔc ciek ni lɔc yɛn a thiat. So dee jiɔni yɛn nɛ yɛn dhɔli kɔn. Nyatway mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ, Nyatway John Cuɔl mal mi di̱i̱t kä Egypt mal mi gɔaa lɔŋ mal mi di̱i̱t. Dee jiɔni yɛn nɛ Tyson mal mi gɔaa mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ dee jiɔni cuɔm rɔɔdun. Cuɔm rɔ mi cop kä Europe la lär ni lär mi cop kä Europe yɛ yɛn dhɔl kɔn cia cop ku yiër la gɔaa rɛ jɛ gaar bia dhɔr puɔth jɛ cakɔ cop kä Europe ba kɔn lɛ ŋa̱c ba wä ci gat kɔn cop. So la gɔaa ni wä na mi cɛ tem mi gɔaa mi cɛ la puɔth jɛ bä cuɔ wula wä ni bia lɔrä. Cakɔ jɛ ŋäc bä wä ci ŋa cup kä ŋa cup la bia la kuɛ la puɔth bia la ni ciem ca puɔth dhɔl cakɔ ŋa̱c. Yɛn ni kɔn ni cia cup bä la jiɔ ni cakɔ cup gat kä. La rɛ cakɔ cup. Bi lɔ ya tɛth bä kɔn ko cɛ tekɛ adet cɛ rɔ rep gɔaa. Cɛ jiɛk. Nɛy ti kɔn ŋut jäl bi Kuoth yɛ cuɔp. Nɛy ti kɔn ŋut jäl kɛn ɛ cop ti kɔn te jäl dup kä dathi ti kɔn te kä dhɔr yal ɛ cat ŋuan ti kɔn te kä cat bä ci kɔn ruac mëëdan go̱r kä luäk kɛn. Bɔr dhot bikɛ cop bä bi Kuoth kɛ cuɔp. Ŋuan ti kɔn te kä cat. Gat kä ŋän cieŋ thilɛ mi luaŋ ɛ yɛ kɛ tet ɛ cieŋ mi yɛ juɔc kɔn mɛ jiɛk kɔ cieŋ thilɛ mi luaŋ yɛ bɛ luäŋ kɛ luäk kɛ lɛ bä mɛ. Bɛ luäŋ kɛ cuɔm. Cieŋ thilɛ mɛ nɛ̈nɛ kä ŋä tëë dee ca bi mɛn ŋän bä yio̱w dul bä yɛ muc ciɛ mëëdan cieŋ dan cia nɛn. Dhol dan luäk kɛ mɛ dap luäk ni naath ciɛ ŋän gat kä. Tëë da thilɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ ŋän ca bi mɛ tëë duɔ̱ɔ̱r ŋän lat ɛ puc. Lakin ti kɔn ta̱a̱ thi̱n ŋäc kɛ nɛ ŋän. Cɛ dee lat ɛ ŋän. Do̱ŋ ŋän wur mi puɔl lɔcä. Mɛ ŋän wur mi la tiam kɛ ɛ ciaŋ wee muɔ̱ɔ̱n ɛ dhurumnä. Gat kä tɛ pany derɛ ŋän nɛn ca dee ruac kä social media. Ta̱a̱ ti ŋuan nhial rɛŋ ɛ piny. Ma ŋära mi la jɛ ni wä dee wä ŋän dee ruac ca ŋä tueth dee ruac na cä wä thi̱n diaal mi dɔm tueth ŋä ŋuäkɛ. Mi tueth ŋä ji̱n ɛ ŋuäk wä. Mi tueth ŋä ji̱n ɛ bä dee tɔaŋ tueth bɛ loc kä ji̱. Thim biɛ jɛ kɛ wä ŋän thilɛ mi jiɛ mi lar kä nuɔrɛ bɛ loc kä ji̱ nɔnɔ. A ji̱n ɛ dee tɔaŋ jɛn ja̱a̱ŋ ba dee tɔaŋ tueth ba kɛn ja̱a̱ŋ loc ɛn ɛ puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ. Ku jɛ tɛɛrɛ kɛ kɛ wä ŋän gua̱n ga̱a̱diɛn ɛn thik wä mal kɔn ja̱a̱ŋ. Cäŋ tueth ŋä ja̱a̱ŋ tɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ därɛ ŋä tueth. Därɛ wä dee tɔaŋ bɛ tueth bä ciën ɛ dä. Dee tɔaŋ bɛ tueth ba tu cäŋ. Dee tɔaŋ bɛ tueth bɛ thilɛ bɛ ba tu lätdä. Dee tɔaŋ bɛ tueth bi thur bi lɛ jiɛ. Dee kä tueth. Kä cä gak thi̱n kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈rä. Gua̱n tɛ̈rä cɛ dee puth ni ŋä dee tɔ̱ŋ bi te thurbil mi gɔaa. Cɛ dee puth ni ŋä dee tɔ̱ŋ bi te cieŋ mi gɔaa. Ɛ gua̱n tɛ̈rä. Ŋä cä la gak. Mi lät gua̱n tɛ̈rä cä gak thi̱n. Lar yɛ yɛ ti yal a pɛn thi̱n ŋa̱c yɛ lät gua̱n tɛ̈rä ci lɔc la jiäk. Kɛ ŋa̱c yɛ ti yal a pɛn thi̱n ci lät gua̱n tɛ̈rä. Thomas Cuɔl mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Thomas Cuɔl Juɔr mal mi di̱i̱t mal. Elizabeth mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kɛ gua̱n tɛ̈rä lätdɛ. Kä ti lɛ kɛ rɔ cɛ rɔ pat. Nan bä lɛ thi malumat kɛ cäŋ kɛl. Bɛ ji̱n dhil ɛ jɛ bä kɛ lɛ ja̱ baŋ lɛ jɛ kä malumat. Ni tɛ̈r ram mi a go̱r ŋän mɛ go̱r ŋän wurɛ ŋän di ŋän jɛ kä duɔ̱ɔ̱r di ni ruac. Lakin thiee duɔ̱ɔ̱r. Bä yɛ la thuɔ̱k yɛn ji̱ media thiee duɔ̱ɔ̱r. Ti ram cieŋ ruac ŋän wä rut yɔr ŋän kɛn wä rut wurɛ kar ma di ni ruac. Tɛ mɛ tɔp tɛ mɛ tɔp tɛ ti dee kuɛn. Lakin thiee duɔ̱ɔ̱r cɛ jiɔn jɛ wurɛ bä kɛ lɛ jɛ kɛ lɛ run kɛ muɔlä kɛ next week. Bɛ cɛ jiɔ kɛ next week ruac gɔaa mɛ kɛ mɛ bikɛ gɔw mɛ bikɛ kuɛ malumat cikɛ ŋuth. Malumat cikɛ la ŋuth. Mɛ ti bɛ jɛ ŋa la ti a gɔl a warɛga cikɛ ŋuth bɛ bä kɛ jɛ kɛ next week. But ŋän la ni yɛ thuɔ̱k. Duŋ la wen a wala ŋän ni cɛ ŋu dee bär bar dee bar kä social media but car dee mär bar kɛ jaŋ. Car dee mär bar kɛ jaŋ ni cia bi nɛn yɛ nuɔrä. A yaŋ a bä thil duɔ̱ɔ̱r a bä thil ŋu. Ta nyiɛ marä kä Utah. Ta nyiɛ marä kä Utah. Kɛ dämaar kä South Dakota kɛnɛ ji̱ ciëndɛ. Ni garkun. Garkun ku tey kɛnɛ ji̱ ciëndɛ kɛnɛ man ciëndɛ ni nya lɔw. To da̱rä wä ti mi cɛ ŋä cuer. La riɛŋ kä kɛ bä kɛ jiɔ cɛ ŋä cuer. Kä la luak ŋä ni nhial. Cä na cä ram mi ci ŋä luɔc cä wi̱c a gul piny kɛ jɛ mɔ dee la ram ɛ kärɛ ŋä luɔc nɔw. Kɛ nyi marä Sophia. Dhɔr in cɔal ɛ Seattle cä ŋä mi cɛ däk Sophia. Mi cɛ rɔ kɛ wärä ŋä jiɔ Sophia cä thiek a wɛɛ kä dirɛ kä kä ca bɛl in. Na tɛn in luak na. Tɛn in luak ŋä ma ŋän go̱o̱l luɔk bä tɛn in luak ŋä kä tɛn in luak ŋä. Ɛ wee bi na luäk kä ba i̱ luäk cɛ buar. Bec ni ɣöö ŋɔa ca mi kä thok du kä rɔaadu kun a jiɔ muɔ̱yä ŋä muɔ̱yä ŋä muɔ̱yä ŋä wi̱i̱ ni cäŋ. Every week wek a lua̱a̱ŋ ŋä lua̱a̱ŋ ŋä ja̱ ŋä yo ɛ jɛn ni jiɛk. But lɛ wä cui̱dɛ raan cui̱dɛ raan. Yɛn i̱ la̱t tɛ gua̱a̱m la cui̱dɛ raan. Ɛ bi raan bɛ nɛɛk ɛ thiec. So dee jiɔni yɛ yɛn i̱ ti kɔn. Bi bless. Mi luäk in a luäkɛ. Ci bum ni ɣöö nɛ banɛ kɔn diaal ba ŋa ba luäk ram kɛl no. Di na luäk. Di piny luäk, di ŋuan luäk, di ŋu lɛl, di gaat gɔ̱a̱r kɛn diaal kɛ luäk. Bä jiɔni yɛn ɛn bi mal Kuɔth bɛ kɛ kɛɛl, bia but kɛ mal, pal nɛ kui̱ gan kɔn te kä Europe, kä pal nɛ kɛ kui̱ nɛn ti kɔn te buɔt, ti kɔn kä Kobe, ti kɔn ci te buɔt, kä pal nɛ kui̱ dhɔl ti kɔn ci te buɔt, kä Nasir, kä Jikmir. A pal a kɔn, cuɔn a pal, cuɔn a jɛ kär cuɔŋ. Mal Kuɔth bɛ te kɛɛl.